Ako di ay si Maridel Dillamoy nga nagpuyo diri sa Talao, Barangay Talao. Ikumpara nimo sa una karon. Ay sa una libaong jud kay nga among dalan og karon gwapo na gyud kay wala na gyud libaong og di na ta maabog-abogan kay hapsay na gyud ang dalan. Kada adlaw adtog istilahan sa akong anak, adtog palingki. Ay dako jud kay tabang kay hapsay na paspas na o dire-diretso ng dagan mga sakyanan. Ang mensahe nako kay Gob, daghan kayong salamat Gob kay nasiminto na among dalan og di naabog ang among mga daplin. Og makakita ra gid minimo ron sa personal kay mo tan-aw gid minimo. Wala mi kakita sa picture ra gyud. TV, TV, Permintes, TV. Pwede. Ay, magpa-picture mi Gob. Ako si Mary Jean Hainar. Nagpasalamat jud mi nga gwapo na mong kalsada diri sa Talao, diri sa Talas padung sa Talao kay kanang hapsay na mong dagan o kanang dili na pud libaong. Niya okay na mong kalsada, hapsay tan-awon. Salamat kaayo Gob sa imong kay pahimong kalsada o gusto jud ko mulantaw nimo sa personal. Maura.